phaikha. Norok saide manbai, jara jara je mobile expert rok, mobile eknai rok, jara jara rwchapnai expert rok phano wngthung, mane sok tongkha hwnkhe rwchapnani bai phano, mwsanani bai phano audition sok tongkha hwnkhe norok rutugwi khlai mano. Abo haino hwnkhe kun kun jaga scam bo choli tongo, hai scam bai katiwi tongdi norok. Hwnkhe ang bo to saimanya mo scam de scam ya, bui to o jaga o onek no audition rio ta. Hwnkhe ang bo singing ni kisa sok tongma ba, ang tini nong bwskang kisa share khaikha, ani vocal to hamya no. Haiphano ang nogo try khai tongo ta. Hwnkhe ang try khaite khaite kaisa jaga uansukha je YouTube o de borok nukribo do Sing Dil Se hinwi. Sing Dil Se o ah jaga o online audition ridi, mane original mane website o no ta. Original website o thangkha ang, thangwi Sing Dil Se no company no call khai borok sakha, "Omo omo hai hai process khaidi," hinwi. Hwnkhe Sing Dil Se ni WhatsApp number o borok hai hinwi rohor. Hwnkhe ano borok video bai nini gan, nini khorang ni video keb kwrwi jaga, clear jaga o khai rohordi hinwi sakha. Hwnkhe ang o kok no mane bong kok no twiwi no ang to ayang nogo tongjaknai ba tam khainai ang kunto khaiya. Just kisa misa makeup mankha khe makeup khaio aswk se. Hwnkhe ba iko rok naina phaitwi hwnkhe ba ang bo kheto no keb kwrwi nogo hwnkhe ang sur khwnao tok rokni. Hwnkhe aboni bagwi ang kheto hai audition rikha. Hwnkhe ang ah jaga o gan rwchapma hwnkhe Zubeen Garg ni, Zubeen Dada ni gan rwchabo Assamese songs. Hwnkhe ang onek no chajago, omono o gan no swrwngmani onek no ang balok sukha, ang tabuk try no khai tongkho. Hwnkhe ah gan no ang audition rikha, video submit khai hoka, 1 minute 38 second khe. Hwnkhe ah jagani bisiro ang de call khai swngkha bongno Sing Dil Se company no, bongni platform o ang rohorkha ta bongni ah wngkha company ni wngkha o. Hwnkhe ang video rohormani pore hwnkhe sao, jodi no nwng select wngkha hinkhe, jodi no nwng selection wngkha hinkhe, nwng, nono 2-3 din ni pore call khaijaknai hinwi. Hwnkhe call khaikha ano, aphuru ani recharge bo paima somoi incoming call kwrwi. Hwnkhe WhatsApp twi rok call khaikha na bong company ni hoite. Hwnkhe ang aphuru kusu patta kwrwi kha, borok ano selection khaiphano borok bo call khaimaliya, nangri maliya. Aboni pore hinkhe ang 2, 4, 5, 6 din ni pore hinkhe kaki song phaikha, hinkhe kaki ni ayang twi ang hotspot connect khai naikha, Sing Dil Se ni ano kaisa chance rikha studio round o rwchapnani bagwi. Hinkhe abono bahai bahai khe khaina hinwi bongno swngwi naikha, aboni process bahai, mane information bahai, borok ano sai khwna rikha ba bahai hinwi. Nwng o website o click khaidi, nini slot booking ni bagwi 3000 nangnai. Hwnkhe 3000 ang nogo sawi tabuk ang pay khaina naikha. Hwnkhe ang kip kirikha do, prothom prothom scam de khaijakno ano, scam de khlaino hinwi. Hwnkhe borok temne free khe kok sao kaham kheno, ani borokno scam khainai rok bo free khe kok sao do. Kiro ta ang bo khairya khairya hwnkhe borok khai nini file no nini kono koi din chwng narwk tongna, borok narwkma bo balok khe February ni last mas ni simi se tak o mas hwnkhe 4-5, mane 4-5 din wng thangkha na, 4, 6, 7 din se rong khana hwnkhe borok bo aswk narwk maya ta. Hwnkhe bongni ayang ni company ni team bai bo ang kok sakha. Hwnkhe abo chwla khai nukjakha ang bai. Sing Dil Se ni Krish ni kok sao tei bo ah jaga team. Borok alada department, tei kaisa saka department tongo. Hwnkhe saka norok bai jokhon te norok chalakya hinkhe, mane kaham hinkhe to borok nukjaknai, borok pura proof phunugwi borok nukjaknai, jemon iko mwtwi mwtwi company ni, emne bo ang je mwkhang, mane mwkhang twi nai naima to borok kubui kubui kheno sao, kubui kubui kheno bongni studio phunugo, tei bong company bung Sing Dil Se bo hinwi phunukjakno, bong office o borok tongo, kaj khai tongo. Aphuru khe ang bisas khaikha, kaisa sir no bo ano video call khai phunukkha, ang nokno phunuknai do. Aphuru khe ang screenshot ta noro narwkjagwi no tongo. Bai tei tamo source khailiya, saisi maliya tongmani nai tongo. Hinkhe aboni pore hinkhe bo ano sao, iko nwng bisas khaiya hinkhe chwng scam khainai borok ya, scam khainai har koi borok amtwi wngya hinwi sao ta mane. Hinkhe ang bo uansukha scam to khaiglak hinwi. Hinkhe chwng bo bai video call khai nukjakha iko bo. Hwnkhe bo bai ang video call khai nukjakha, screenshot nakha ang bini Sing Dil Se ni ano audition ni bagwi nuhun hor hwnkhe ba rang pay khainani swkang bongni mwkhang to naina nangya diba na. Hwnkhe abono borok kubui kubui no bwkha bai no borok phunugo, tei bongni studio bo tongo, bong office bo tongo, bongni company hoite no call khai horkha. Hwnkhe ang uansugwi maya jano khorang bai ang ano select khaya ni hinwi. Hwnkhe hai phano select khaikha tei bad baki studio round ni pore bahai wngno obo to Bhagwan ni uporo se tei bongni uporo. Hwnkhe abo to borok phaikha jokhon te sok wngkha jokhon te, tam hinnai kisa ya khe kisa jotono try ma khaio haiya da samung hoite chini je kam hoite jotono try ma khainaio moji wngthung moji wngya. Hai phano ang studio round o select wngmani pore, tamo wng last mane abono mang uansuknai. Studio ni pore borok ano ani vocal no kaham wngkha hinkhe de mane vocal no kaham wngjak hinkhe de borok ano select khainai abo to ang tabuk sai mansukya kho. Hinkhe tabuk ang studio round ni bagwi tiyar wngjak. Hinkhe ang tini no bongno pek khaisinai borok ano mwkhang phunuk aswk bisas khai phunukma ba. Hinkhe teisa o bwrwi no bo ang request khaikha bo bwrwi borok wngwi phunukna muchungjakya. Mwkhang phunugwi nwng ano rang rohornai tangwi hinwi sao. Ang amtwi mane amtwi audition rinai rok bo ang bwtwi khe video call khai amtwi rok to ang jibono se khnaya kho, nukya mas ma kok se sai kho hinwi sao bwrwi bo. Nukjana naiya to bo to. Hinkhe olo khai o borok o brother, Sing Dil Se ni owner o brother saka, ang bono call khai sai rwano, bo nukjagano. Hinkhe nwng bo sai naidi hinwi sakha, hinkhe nukjakha borok kwnwi connect wngwi nukjakha finally. Hinkhe ang onek no tongthokha, aphuru khe kubui no mo Sing Dil Se kubui no hinwi ang uansukha ta. Iko ang borok bai video call khai kok salaima ba norok nuknai. O bwrwi ta, o madam khe ani senior wngkha ta, mane bo ano guide khaio ta, mane bo ano call khai ko mwtwi mwtwi sao, information sao, mwtwi khe khaidi, mwtwi khe khaidi hinwi nwng 100 bar ya 200 bar phano swng mano nwng sai maya khe hinwi sao. Hinkhe track rohorna hinkhe borok swkang slot booking ni bagwi 3000 sano. Agi to, agini simi choli phano company 10 bosor. Hinkhe aphuru simi online audition ri haimani hinkhe tabuk to ang saimani se try khaio hinkhe ang studio round o chance mani se ang tabuk saimano borok bai kok ma sao. Hinkhe tabuk ang studio round ni bagwi to, tabuk slot booking ni bagwi to ang tabuk pay khai rinai, borok no ang form no submit khai rinai, success hinkhe aboni pore hinkhe no ang studio free no rwchabwi nai to. Free rwchabmani pore aboni pore hinkhe borok selection khaikhe ba bong ayang thangjak sinai, bong ayang studio phano jesa phano rwchap sinai, aphuru khe borok ni uporo depend khai sinai borok select khainai de khaiya da. Tei borok khwnatokjak hinkhe ani vocal no, aphuru khe borok tlangnai, aphuru no sai mannai je aphuru kisa misa fees de nangno, abo to ang aswk kok buji maliya bongni. Hinkhe hai phano tongna chana free, jotono free. Norok bo jara jara je rwchapnai sok rok hinkhe norok contact khaidi Sing Dil Se original, norok Google tei bo search khai mano, tei bongni YouTube channel bo tongo Sing Dil Se hinwi. Ah jaga o onek kwbangma video khainai bo tongo. Bongni ayang teibo nwng nai sai mano tei ah jaga bongni real wngkha bo tongo, borok gan swnamo, shooting khaio. Abo information tamo san saka, nwng jodi selection wngkha hinkhe shooting ni bagwi bo nono sanai, tongna chanai jotono travel no free no. Hwnkhe amtwi rok hinwi jotono sai paikha ta ano haiya da. Hwnkhe iko ang borok bai kok salaimani video call khe no bwrwi ni mwkhang mo khe bo ano sao. Hwnkhe ang hwnkhe tini sarigo hwnkhe ang bong ani form success khainani bagwi ang borokno khairi sini ang borok ano scanner roho bong company ni ang bongni de. Hwnkhe ang slot booking ni bagwi sini Agartala o 30 jona se borok no hapun do. Hwnkhe abono one form no ani file no tei bwswk tonsinai ba 4, 5, 6 din tonjak. Tei bwswk tonsinai hwnkhe borok bujiwi se tonwi rwo. Hwnkhe abono ang sanani muchungwi phaimani. Hwnkhe Sing Dil Se o ang finally nongni, norok bo ano ashirbad ridi je ang kaisa ani je muchung twi mankha hwnkhe ano mwtai rok bo nasikha, nongni hamjakma bo mankha tei ang ani je muchungmani ang success wng mankha. Abo hai ta hwnkhe ang je audition rimani gan hinkhe Zubeen Garg ni gan no ang select khaio, aphuru Assamese basa Zubeen Dada ni. Boni gan no twi no ang rwchapmani o jaga o chati chaya khai, o jaga no, o je rwchapma jaga no ang video khai rohorjak bono. Hinkhe ang uansugwi maya je ano select khaiyani hinwi ta. Hwnkhe onek nang aram nangkha je ani mane ani je muchungma bo success wngkha, tabuk ang pay khaimani pore borok ano track rohornai, music track. Abo hinkhe ang borok 100 ta ni bisingo, 100 ta ni bisingo borok duita gan select khaidi hinwi rohornai, Hindi gan. Ani bising nwng maya hinkhe nini je choice gan no nwng swrwngwi thang mano abo hai. Hinkhe ang to ani choice ni gan ang to daily ang nogo practice khai, kun khaiya jaya phano daily ang practice khaio, ani vocal test khaio ta ang sak sak no khwnawi phano daily practice khaio. Zubeen Garg ni gan no mangno ang daily practice khai tongo, Zubeen dada ni. Mankhe maya hinwi phano try khai tongo. Tabuk hinkhe ang first o tepsi maya tongmani o Mayabini songs no. Hinkhe ang tabuk swrwngte swrwngte hinkhe ang mankha Mayabini gan pura no Assamese basa no. Pura full complete khe mankha, jetwk maya tei hinphano ang full complete khe swrwng tongma tongma mankha o gan no khe. Sadi yar. Hinkhe abono ang manma to mankha, tabuk ang borok no rohorkha hinkhe se ani track ongkhornai, music track. A music track no ang borok ano somoi rinai swrwngnani bagwi. Bwswk rok obo to ang swngnai joliya pogwi thangkha do. Hinkhe borok ano somoi rijaknai. Hinkhe aboni pore hinkhe borok ano studio ringhorjaknai. Ani studio ani parani kami o no studio. Mane kami o ya, mane ani Agartala o no studio. Borok ano location rohorkha, o jaga ni studio bini malik no bo ang call khai swngnaikha. Ha, amtwi no borok khaio. Mane free no ani bagwi rwchapjaknai wngnai. Sudu slot booking ni bagwi simi 3000 nangnai. Form fill up ni bagwi. Hwnkhe form fill up nwng jodi khainani muchung kha hinkhe nini niji yaktwi bo khaimano, 3000 nangnai. Mo tamo hinai, Sing Dil Se season 12 de, season 11 de mo. Hwnkhe ang aswk swngnaijak ya. 3000 hwnkhe abono ang uansugwi mane kisa kisa kirima hai bo wngo, bwkhao kisa feel bo wngo ta, mane tamo scam de wngno na tamo wngno. Hwnkhe wngya, borok ano screenshot norok kaisa nugwi mankha na, borok nijini video call khai bo nukjakha, hwnkhe ang tini no borokno pay khaina hinwi chongwi tongo. Hwnkhe ani je muchungma ang jodi Bhogoban ano kharokjak khe ang je swrwng tongmani no, borok ano select khaikha hinkhe onek no chanai tei norok ni ashirbad bo man ridi. Hinkhe ang aswkno koijao nokno, ang mono sanani bagwi no kaisa khatung khajak khe phaimani kaisa, hinkhe tabuk ang ani track rohorya kho borok, ang bongno pay khai screenshot rohorkha hinkhe borok ano ani track no, ani music ang bo gano swrwngnai borok ano track rohornai, music track. Hinkhe abono ang swrwngnai tei ang try khainai studio kaham khe rwchapnani bagwi. Norok bo please suridi ani bagwi, ang haino tongmani swlai le ano bo buino to norok onek support khaio na. Hinkhe ano bo kisa support khaijadi norokni ashirbad bai, chini Tiprasa bai Tiprasa ba. Ang to kaisa baireni audition se rina thangwi tongo. Hinkhe jodi chance mankha hinkhe ba, hinkhe studio rao no to ang first time ang rwchapna thangwi no tongo. Pay khai pai borok ano track rohorkha hinkhe to ang studio no thangsinai. YouTube rogo bo nainai di norok, Sing Dil Se fake de na wngkho, onek video phaio. Borok mane real no hinwi sao ta, Sing Dil Se audition. Omo online audition, nwng kaisa nini face bai video khaiwi nwng nini awaj bai kebni khorang khwnajak khe rwchabwi audition di hodi khwnatok khe rwchabwi, hwnkhe nwng nono jodi no nini khorang no chajagwi select khaikha hinkhe nongno call khaijaknai ta bong aron hoite. Hwnkhe ang aswkno sana muchungo tinini, hwnkhe jotono no ani kha kaham bai jotono no dibor kaham tonikha. Ang aswk sana rwngjaya ba, tobo ang tini muchungwi phaikha.